Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Bunda Azam di channel YouTube Arashid Family. Di video kali ini saya akan berbagi tips mengenai cara untuk mengatasi gejala flu dan pilek pada anak. Nah, di sini saya menggunakan cara-cara alami sebelum saya menggunakan obat. Di sini saya tuh jarang ya menggunakan obat untuk anak saya, jadi saya tuh nggak mau apa-apa harus obat. Jadi saya coba dulu pakai cara-cara yang alami, dan alhamdulillah cara-cara ini saya gunakan kepada anak saya itu alhamdulillah mempan ya. Jadi berangsur-angsur itu flu dan pileknya itu sembuh. Jadi kalau anak flu dan pilek itu kan kasihan ya, apalagi kalau malam itu kan harusnya tidurnya pulas, tapi karena kalau lagi pilek itu pernafasannya jadi terganggu, hidungnya mampet, jadi tidurnya nggak pulas deh. Nah, untuk itu Bunda Azam di sini akan berbagi tips bagaimana caranya mengatasi flu dan pilek pada anak dengan cara-cara yang alami terlebih dahulu sebelum memilih menggunakan obat. Jadi untuk yang penasaran, tonton dan ikuti terus videonya sampai selesai ya. Nah, Bun, langsung aja ke tips yang biasa saya gunakan untuk mengatasi flu dan batuk pada anak. Yang pertama yang saya lakukan adalah sering menjemur anak di pagi hari. Nah, dengan cara menjemur ini, dengan cara berjemur ini, dahak atau ingus itu akan mencair dan biasanya itu akan keluar dengan sendirinya. Yang kedua, cara yang saya gunakan adalah dengan menggunakan bawang merah yang saya iris tipis-tipis atau biasanya saya parut, dan saya campur dengan menggunakan minyak telon, lalu dibalurkan ke dada dan punggung si kecil. Lalu yang ketiga, cara alami yang ketiga yang saya gunakan adalah dengan cara terus-menerus menggempur ASI supaya si anak itu tidak kekurangan minum. Nah, yang keempat, saya menggunakan CESA. Nah, ini adalah CESA oil yang berfungsi untuk meredakan batuk dan pilek pada bayi dan pada anak 0-2 tahun. Kalau anak di atas 2 tahun itu beda lagi ya Bun, sama CESA tapi beda untuk usia 2 tahun ke atas. Nah, di sini fungsinya adalah membantu meredakan flu dan batuk pada bayi, meredakan hidung tersumbat, dan mengatasi susah tidur pada bayi. Karena kalau bayi atau anak lagi batuk pilek itu kan biasanya, apalagi kalau lagi pilek itu kan hidungnya mampet, lalu jadi tidurnya itu nggak nyenyak gitu, jadi kan kasihan ya. Nah, setelah saya oles dengan ini, hidungnya itu jadi nggak mampet, jadi anaknya itu jadi bisa tidur nyenyak lagi. Jadi ini caranya, saya oleskan ke leher, ke dada, lalu ke punggung sampai tulang belakang bagian bawah. Ini tuh bagus loh Bun, jadi menurut saya ini ampuh untuk mengatasi flu pada anak. Lalu yang kedua, saya menggunakan Pure Kids ini untuk untuk inhalan decongestant oil, melegakan hidung tersumbat. Jadi caranya adalah meneteskan pada bantal yang digunakan untuk anak tidur 2-3 tetes. Jadi nanti uapnya, baunya itu akan terhirup oleh si anak, jadi hidungnya itu yang tadinya mampet, yang tadinya tersumbat, jadi nanti akan lebih lega. Atau biasanya, ini tuh biasanya kan ada tungkunya ya, karena berhubung saya nggak ada tungkunya, jadi saya biasanya menggunakan air hangat. Saya merebus air, ditaruh di atas baskom, lalu kemudian saya tetesi ini sebanyak 2-3 tetes, ditaruh di pojok ruangan. Itu uapnya akan terhirup. Justru satu ruangan itu saya rasa saya pun merasakan baunya gitu. Jadi kalau dihirup menjadi hidungnya jadi lebih plong dan tidak tersumbat lagi, terus tidurnya pun jadi lebih nyenyak. Lalu kemudian saya menggunakan minyak telon. Kalau minyak telon ini bebas ya Bun, jadi saya menggunakan, kalau saya itu minyak telon ganti-ganti sih. Kalau sekarang lagi pakai yang merek Kasen. Jadi kalau pakai minyak telon itu saya olesin di dada, perut, dan punggung seperti biasa, jadi seperti diurut gitu. Nanti si anak akan lebih nyaman
karena aroma minyak tolannya pun terhirup. Jadi pernafasannya itu akan lebih lega. Lalu kemudian, nah ini juga salah satu yang saya andalkan ketika anak saya batuk dan pilek. Ini adalah minyak kutus-kutus. Minyak kutus-kutus ini minyak balur untuk mengatasi berbagai macam keluhan ya, seperti pegel, masuk angin, perut kembung, gatal-gatal, dan juga ini saya gunakan untuk mengatasi batuk dan pilek pada anak. Kalau saya menggunakan minyak kutus-kutus ini, biasa saya gunakan ketika setelah habis mandi, saya balurkan ke dada, perut, dan punggungnya seperti biasa. Ini memang baunya tidak ada min-minnya ya, tapi ini menurut saya cukup ampuh untuk mengatasi batuk dan pilek pada anak. Nah, jadi itu dia kurang lebih tips dari saya untuk mengatasi batuk dan pilek pada anak secara alami. Jadi kan kalau anak itu kan biasanya masih susah minum obat ya, apalagi anak saya itu kadang susah kalau suruh minum obat, harus nangis dulu, kasihan gitu melihatnya. Jadi saya pikir saya harus mencari cara-cara alami untuk mengatasi flu dan pilek pada anak atau batuk dan pilek pada anak. Nah, itu dia yang biasa saya gunakan untuk mengatasi batuk dan pilek pada anak saya. Semoga video ini juga bermanfaat untuk para bunda di rumah yang sedang mencari tips bagaimana cara mengatasi batuk dan pilek untuk anak dengan cara yang alami. Dan jangan lupa klik tombol like, komen, dan subscribe, serta aktifkan loncengnya supaya bunda mendapatkan notifikasi ketika saya mengupload video selanjutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa share juga ya ke sosial media yang kalian punya. Bye-bye.